Mejuah-juah man banta kerina, sope si masuki kerna sermon Pekan Keluarga berngi pelimaken, mari sipindo gegeh i bas Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas kesempaten enda enggo banci kami erlajar tole kerna Kata Tuhan i bas sermon Pekan Keluarga berngi pelimaken enda. Tuhan si memperlengkapi kemahenNdu, gelah tuhu-tuhu arah babah kemahenNdu enda kerina si nonton kerna channel YouTube Klasis Lau Baleng enda, enda pe Tuhan banci nambahi pengertin si mbaru, pemeteh si mbaru, bage pe banci idalanken kerna Kata Tuhan, terkhusus uga mabai jadi jabu keluarga Kristen si tetap erkemalangen nandangi Tuhan. Enda dage pertoton kami, Tuhan, i bas Kristus Yesus kami enggo ertoto. Amin. Si jadi invokasiota, ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu. Sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata, iberekenNa man bandu, asum kam idilona. 1 Petrus 3 ayat 9. Si jadi ogenta tersurat i bas Padan si Mbaru, Matius 27 ayat 27 seh ku ayat 31. Bagenda kerna katana, Jesus igombang-gombangi perajurit. Ibaba perajurit Jesus ku istana gubernur. I je kerina perajurit engkeleweti Ia. Itangtangina uis Jesus, jenari ipakekenna man Jesus uis si megara. Kenca bage, ibahanna sada tengkuluk duri, jenari itamakenna ku takal Jesus, janah itamakenna pe ciken buluh ku tan Jesus si kemuhen. Igombang-gombangi kalak e Jesus, erjimpuh ia i lebe-lebena, jenari nina, "Tabi, o Raja kalak Jahudi!" Jenari icidurina, ibuatna buluh e, ipekpekna ku takal Jesus. Kenca puas akapna nggombang-gombangi Jesus, itangtangina uis si megara e, jenari ipakekenna ka mulihken uis Jesus si tangtangna ndai. Kenca bage, ibabana Jesus ndarat gelah ipakuken ku kayu persilang. Seh jenda me si jadi ogenta. E maka si jadi bahan khotbahta, Kejadin 45 ayat 1 seh 8, bagenda kerna katana. Ituriken Jusup man senina-seninana ise ia si tuhuna. Lanai tertahan Jusup ukurna i lebe-lebe suruh-suruhenna kerina. E maka isuruhna kalak nadingken ingan e. La lit ise pe si deban ras Jusup sanga iturikenna man senina-seninana ise kin ia si tuhuna. Perban gangna sora tangis kalak Mesir pe nterem megisa, janah berita e pe ipeseh ku istana raja. Nina Jusup kempak senina-senina, "Aku kap si Jusup. Nggeluh denga nge bapangku?" Tapi perban mbiarna senina-seninana e megi si e, lanai ia ngasup njawabsa. E maka nina Jusup man kalak enda, "Mari terdeheren ku jenda." Ideheri kalak enda ia. E maka nina Jusup, "Aku kap seninandu si Jusup, si idayakenndu ku Mesir. Genduari ola aru atendu. Ola isalahkenndu bandu erkiteken idayakenndu aku ku jenda. Situhuna, Dibata nge si erbahanca maka aku leben seh asang kam ku jenda guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga nge kelihen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbahanca maka aku leben seh asang kam, guna nelamatken kam alu cara si luar biasa enda, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e, situhuna labo kam si erbahanca maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. IbahanNa aku jadi penungkunen raja. IberekenNa man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda. Aku me si merentah kerina negeri Mesir. Seh jenda bahan khotbahta. Bahan ogenta, Jesus ngalemi pengkhianaten total sebagai Raja si sejati. Jesus labo mbela diri ntah pe melawan, tapi itanggungna kerina kiniseranna e. Enda nuduhken kerendahan hati, ketaatan total man sura-sura Dibata. Pilipi 2 ayat 6 seh 8. La tole kurang sakit si inanami Jesus i bas geluhna guna kita kalak si perdosa enda. Jadi i bas ogenta enda kita ngidah kuga Jesus iperlakuken tentara Romawi ope ia isalibken. Jesus iperlakuken alu sangat keras, ilecehken, iciduri, ipekpek, ihina. Sikataken Jesus e raja, tapi perlakuan-perlakuan si bagenda enda ialaken Jesus. Maka i bas ia ngaloken perbahanen si bage, Jesus la erbales, tapi justru ngalemi perbahanen kalak si jahat man bana. Ngalemi dosa manusia, e me si ilakoken Jesus. Arah enda teridah kuga belinna kekelengen Dibata ku bas geluhta. E maka marilah kita erlajar merespon kekelengen Dibata e alu ngelakoken si ngena atena. E me arah kita pe nggit ngalemi salah kalak si deban, dingen jadi pasu-pasu arah sikap, langkah, ras perbahanenta. Mejuah-juah man banta kerina, si jadi tema Pekan Keluarga Berngi pelimaken, Mari Aku Kap Seninandu. Perlebe harus sieteh maka keluarga e me unit sosial si kitik kal i bas masyarakat. Tentu lit peran si mbelin i bas kegeluhen kerina jelma. I ja i bas keluarga melala kita erlajar nilai-nilai kegeluhen, norma, kekelengen, ras tanggung jawab. Jadi keluarga enda ingan kita erlajar si pertama ras terutama i ja anak-anakta ndatken nilai, norma, ras ndatken kekelengen. Janah i bas keluarga ka nge kita ndatken dukungen secara emosional, moral, spiritual, ekonomi, sisampat-sampaten, ras ngelindungi sada ras si debanna. Selain e, keluarga enda me sada pewaris budaya, njaga tradisi, bahasa, nilai-nilai. Keluarga Kristen e me keluarga si mbangun ras idalanken alu ajaren nilai-nilai iman Kristen si berpusat man Yesus Kristus. Janah i bas konteks kita kalak si erkiniteken, keluarga ningen enda la terjeng ikataken ikaten darah, tapi sebagai wadah guna mewujudken kasih Tuhan. Arah keluarga, nilai-nilai iman iajarken, iwarisken arah sada generasi ku generasi selanjutna. E maka kekelengen ni Tuhan, banci nge ikataken keluarga e me sekolah pertama i ja iajarken kerna kegeluhen, ingan erlajar guna engkelengi, ingan erlajar guna nehken sura-sura Tuhan. E makana kekelengen ni Tuhan, arah Pekan Keluarga berngi pelimaken enda, ngajuk kerina anggota keluarga segelak memperbaharui hubungan si renggang, memulihkan komunikasi si terputus, menumbuhken kasih sejati si bersumber arah Tuhan. E maka mari sibuka lebe pusuh perukurenta guna ngasup, ngaloken, ngampuni, ras mempererat tali persaudaraan bagi si ilakoken Jusup si ngerana alu tulus, "Aku nge Jusup seninandu." Bage me si ituriken Jusup nandangi senina-seninana. Bage pe si ilakoken Jesus man banta. Tentuna melala nge dosa pelanggaran si ibahanna, tapi ban keleng atena, e maka enggo sialoken keterkelinen e. Ni Tuhan, bahan khotbah tersurat i bas Padan si Ndekah, Kejadian 45 ayat 1 seh 8. I jenda i bas ayat 1 seh 2, siidah uga tahapen emosional lanai tertahan Jusup ukurna, sanga seninana reh ndahi Jusup erkiteken kelegon i japa pe lanai lit pangan. E makana reh senina Jusup ku taneh Mesir. I bas perjumpanna, senina Jusup e kerinana lanai nandai Jusup, lanai iingetna maka pernah idayakenna seninana si tergelar Jusup. Tapi Jusup iingetna denga nge kai si enggo pernah ilakoken seninana man bana. Tapi siidah i jenda uga tangis kal Jusup enda, enda situhuna nuduhken lit pengampunen si luar biasa kal i bas ukur Jusup enda nandangi seninana. Usur si begi yang terluka yang mengobati. Bage me posisi si alaken Jusup enda, makana amin pe ia si terluka, tapi ia ngasup guna engkelengi ras nampati seninana kerinana, sebab kai? Enggo ialokenna keleng ate i bas Dibata nari. E makana kekelengen ni Tuhan, i jenda emosi si erburak i bas ukur Jusup enda nandaken kecedan atena nandangi kerina perbahan-perbahanen seninana. Tapi emosi pe ia labo ibalasna alu emosi nandangi seninana. Labo ipelausna, labo iisakkenna, ntah pe ipenjarakenna senina-seninana. Tapi tetap ikelengina, isampatina. Sebab kai? Sebab i bas ukur Jusup si mehulina enggo ilakokenna enda kerinana, maka seh ia ku Mesir pe la terlepas i bas pengaturen Tuhan. E makana disinen jenda luar biasa cara rukur Jusup enda i bas sada masalah. Ia labo ia erbahan si jahat, ntah pe mbalas si jahat, tapi tek ia adi manusia si erbahan si jahat, Tuhan ngubahkenca ku kiniulin bagi si igejapken Jusup. E makana tek ia maka seh ia pe i Mesir, Dibata ka nge naruhkenca ia ku jah. Tek ia maka seh ia ku Mesir, kerinana e enggo iaturken Tuhan nandangi Jusup. Maka ayat 3 seh ku ayat 4, nina Jusup man seninana, "Aku kap si Jusup. Nggeluh denga nge bapangku?" Kalimat enda situhuna nggoncang hati senina-seninana. Sengget tentu, mbiar pe bage ka nge si alaken senina-senina Jusup e. Lalah reh Jusup e guna mbalas dendam man banta, bage me si iukurken senina-senina Jusup. Tapi si ilakoken Jusup, ia tetap nge menegur. Labo ia merawa. Tapi gelah reh deherna, merapat min kam senina-seninaku, segelah silakoken rekonsiliasi nina. Artina rekonsiliasi enda uga ngasup ngaloken, lit je pengampunen, lit je mbangun perdamen, ras nggeluh i bas keleng ate si rehna i bas Dibata nari. Jadi, si ilakoken Jusup enda luar biasa siidah Jusup ngasup ngalo-ngalo biak-biak si enggo ilakoken senina-seninana man bana. E maka ayat 5 seh ku ayat 7, situhuna Jusup enda menafsirken kerina penderitaan enda la terlepas i bas rencana Dibata. Jusup nekanken kejahaten man senina-seninana, tapi kedaulaten ras keleng ate Dibata si mengubah niat jahatna jadi pasu-pasu. Artina kai? Situhuna telu kali Jusup enggo ngatakenca, "Dibata si nuruh aku." Banci kari si perdeteken i bas ayat 5, 7 seh 8. I jenda siidah uga Jusup yakinkenna senina-seninana maka Dibata nge si erdolat i bas kerina sejarah, bage pe kerina perbeben kegeluhen, bahkan penderitaan manusia, kerinana la terlepas i bas campur tangan Tuhan. E maka i bas ayat 8, "Labo kam si erbahan maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge." Jadi enda situhuna uga Jusup ngalihken fokus arah dendam manusia ku rencana Dibata. Teridah i je puncak pengampunan. Uga ngidah kegeluhen labo soal kesalahen, tapi uga banci ngidah karya Dibata si seh kal mbelinna nandangi kita manusia. Tentuna isadari Jusup maka Dibata nge si njadiken Jusup. Jadi Jusup enda ikataken i bas ayat 8, maka ia jadi bapa man Firaun. Artina bapa man Firaun enda ngertikenca jadi penasehat tertinggi guna nelamatken jelma si paksa si e enggo kelihen, e maka erlomba-lomba kerinana ku Mesir, e makana erkelang-kelangken Jusup melala kal si enggo tersampati, termasuk pe i je senina-senina Jusup. E makana kekelengen ni Tuhan, rencana Dibata si ngubah penderitaan Jusup jadi pasu-pasu si mbelin bagi jelma si nterem. E i bas bahan khotbahta. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahan sermon Pekan Keluarga berngi pelimaken enda, enda situhuna mabai kita, ngajuk kita, guna terus erlajar arah teladan kasih ras pengampunen. Rasul Paulus ngingetken segelah ula erbalas kejahaten, melainken mbalas alu pasu-pasu, sebab e si iarapken Dibata man banta. I bas kiniseranNa, Jesus tetap milih kasih ras ketaaten man Bapa, amin pe Ia ihina ras isiksa. Bage pe Jusup, lit pengampunen, penyembuhen, ras pemahaman iman si payo. Jusup ngajarken man banta maka kita banci erdame dengan masa lalu, alu tek kita maka Dibata erdaulat ras erdahin i bas kerina hal guna ndatangken kebaiken. Jusup labo mbalas kejahaten kempak senina-seninana, tapi kekelengen ni Tuhan si idah tan Tuhan si erdahin i bas kegeluhen si idalanina. E maka, arah Kata Dibata enda iteguhken kita sebagai pembawa dame, ras tek kita maka kerina perbeben ipake Dibata guna ngadirken kebaiken si mbelin. I bas dampar kegeluhen si idalani tentu melala si man alanken, subuk meriah ukur, kiniseran, sakit pinakit, ras seterusna. Hal si bagenda situhuna e sebagai pengujian imanta. Apakah kita tetap bertahan megenggeng? Salah sada guna nciptaken dame ras mutus kerna perselisihen, konflik, e me engkelengi musuh alu mbalas kejahaten alu kiniulin. Engkelengi tambah kal kemalemen ate, pasu-pasu, nambahi kesejahteraan man isi jabuta. Kita pe anak-anak Tuhan, aku, kam, kita kerina, i bas berngi enda, pekan keluarga berngi pelimaken enda, iajuk kita segelah tetap menyuaraken suara kenabian i tengah-tengah doni si nggit erperang, la siangkan, meriah, iakap guna erbahan dosa. Selaku kita anak-anak Tuhan, maka kita pe idilo guna mabai perdamen e. Nggit ngalemi salah, ndameken ras berupaya lit hubungen si mehuli, amin pe lit i je pengorbanen. Jadi, usur kita ngelakoken sada kegiatan peribadahen, maka i bas peribadahen e, adi ateta erdalan alu mehuli ras ngena ate Tuhan, harus memang lit i je dame. Erdame ningen e harus memang ihadiri ras Tuhan je si jadi palas i bas mabai perdamen ku tengah-tengah doni enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta pe, maka perlu kal kita memaafken ras sipake kasih bagi si enggo sialoken i bas Kristus Jesus nari. Bapa si ni Surga, enggo banci erdalen alu mehuli sermon kebaktin Pekan Keluarga Berngi pelimaken enda. I jenda iajuk kami, maka kami selaku anak-anakNdu, gelah tuhu-tuhu banci kami engkelengi sada ras si debanna. Kekelengen si enggo ialoken kami e, e ka dalan kami guna nehken kekelengen nandangi doni enda. Amin pe melala kal si la bage ukur kami, tapi enggo mbelin kal ialoken kami perkuah ate Tuhan, e ka dalan kami guna terus nehken kekelengen sada ras si debanna. Enda dage toto sembah kami, Bapa, i bas Kristus Jesus kami enggo ertoto. Amin.